우리 옆에 있는 분들하고 인사 한번 하십시다. Saluons les uns les autres. 당신은 아주 소중한 사람입니다. Vous êtes une personne précieuse. 성경은 이스라엘 나라를 역사적으로 배경으로 하고 있습니다. La Bible parle de l'histoire des Israélites. 그러니까 이스라엘 백성들은 하나님이 택한 백성이죠. Les Israélites étaient un peuple choisi de Dieu. 그래서 하나님께서 이스라엘 백성들을 아주 많이 축복하셨습니다. C'est pour cela que Dieu a beaucoup béni les Israélites. 근데 축복받은 것보다도 이스라엘 백성들이 큰 고난을 당한 게 많이 기록되어 있습니다. Mais malgré la bénédiction qu'ils ont reçue dans la Bible, c'est aussi beaucoup écrit des désastres, des difficultés qu'ils ont eues. 이 이스라엘 나라만큼 고난의 역사가 긴 나라들이 잘 없습니다. Vous n'avez même pas des nations qui avaient tellement souffert comme les Israélites. 그 중에서도 세 번이나 아주 크게 큰 어려움을 당했습니다. Surtout, ils ont eu les trois grandes difficultés. 여러분들도 알다시피 애굽에 노예된 사건이 있었죠. Comme vous le connaissez, ils sont devenus colonies de l'Égypte. 400년 동안 애굽의 노예로 살았거든요. Ils ont vécu 400 ans en tant qu'esclaves de l'Égypte. 그리고 가나안 땅으로 돌아왔는데 또 얼마 지나지 않아 갖고 바벨론에 포로되는 사건이 일어났습니다. Après l'entrée de Canaan, ils sont aussi devenus des colonies. 70년 동안 바벨론의 포로로 잡혀갔다가 돌아오는 사건들이 Ils 있었죠. sont devenus les captifs de Babylone. 그리고 예수님이 오실 당시에는 로마의 속국으로 돼 있었습니다. Avant l'arrivée de Jésus-Christ, ils sont devenus la colonie de Rome. 그 우리는 이제 역사적으로 이렇게 쉽게 얘기하지만은 그 당시는 어마어마한 고통이었습니다. Il nous paraît que c'était juste une histoire, mais à cette époque-là, c'était une grande souffrance. 많은 사람들이 죽었습니다. Beaucoup de gens sont morts. 근데 어른들이 죽는 거는 그래도 또 뭐 견딜 수 있지만요. 후대들이 많이 고난을 On 당했습니다. peut quand même supporter que les adultes se meurent, mais il y avait aussi des prochaines générations qui sont beaucoup souffert. 그러니까 이스라엘 백성들이 우리가 지금 뭐 코로나 바이러스 때문에도 조금 이렇게 어려움이 오니까 막 힘들고 하는데 이 이스라엘 백성들이 당한 고난은 그거하고 비교할 수 없을 만큼 큰 어려움들이 들어왔거든요. Même avec aujourd'hui le virus corona, on se souffre, on se soucie, mais on peut jamais comparer la souffrance qu'ils ont eu les Israélites contre la souffrance qu'on a. 근데 하나님은 살아 계시잖아요. Mais Dieu est vivant. 그래서 이스라엘 백성들이 그렇게 큰 어려움 속에서도 하나님은 하나님의 계획을 이루어 나갔습니다. Malgré les difficultés qu'ils ont eu les Israélites, Dieu a accompli ses plans. 그런 어려움 속에서도 이스라엘 백성들은 없어지지 않았어요. Pendant ces plans, les Israélites ne sont pas disparus. 다시 회복이 되는 거예요. Ils ont été restaurés. 참 신기한 일이죠. C'est quelque chose de mystérieux. 힘이 막 회복된 게 아니에요. C'était pas la force des Israélites qui a été restaurée. 능력이 다시 회복된 게 아니에요. C'était non plus la puissance. 많은 사람들이 회복된 게 아니에요. C'était pas non plus un grand nombre de gens qui ont été restaurés. 그때 소수 몇 명의 사람들을 통해서 하나님께서 이스라엘 나라를 Mais 회복시킨 거예요. c'était à travers quelques personnes, la minorité, Dieu a restauré les Israélites. 그러니까 소수의 몇 사람입니다. C'était une minorité. 그때 복음 깨달았던 몇 사람의 소수를 통해 가지고 하나님께서는 이스라엘 민족을 다시 회복시킨 À 것이죠. travers cette minorité qui avait compris l'évangile, Dieu a restauré les Israélites. 성경에는 그런 사람들을 남은 자라고 얘기합니다. Dans la Bible, on les appelle comme les restés, 또 흩어진 자라고 얘기합니다. ou les dispersés, 숨겨둔 자라고 얘기합니다. ou bien ceux qui sont cachés. 이제 이런 사람들이 몇 명이 있었던 거예요. Donc il y avait quelques personnes parmi les Israélites. 근데 그 사람들을 통해서 여호와의 영광을 드러내고 복음을 회복하고 이스라엘 민족을 회복하는 역사를 이루어 나갔다. Donc à travers ces personnes, Dieu a restauré l'évangile et restauré les Israélites. 그 사람들을 하나님께서 지금도 부르고 계시는 거죠. Donc Dieu est même maintenant en train d'appeler ces genres de personnes. 그 이제 우리가 아주 소중한 사람을 VIP라고 얘기하지 않습니까? On appelle les gens VIP comme les personnes précieuses. 지금이 말세 시대입니다. Nous sommes à la fin du monde. 재앙 시대입니다. Nous sommes dans l'époque des guerres. 많은 고통이 들어오는 말세 시대라는 거죠. Nous sommes à face des désastres. 이때도 지금은 하나님께서는 하나님의 관심 있는 소수 복음 가진 몇 사람을 찾고 계시는 거죠. Comme à l'époque, Dieu est en train de chercher les gens qui possèdent l'évangile. 그래서 하나님이 우리를 복음 가진 렘넌트로 복음 가진 VIP로 부르신 줄 Donc Dieu 믿습니다. nous a appelés en tant que remnant, en tant que VIP. 그래서 복음 안에서 저와 여러분들은 소중한 사람입니다. Dans l'évangile, nous sommes tous les gens précieux. 그리스도 알고 있는 사람은 소중한 사람이에요. Ceux qui connaissent le Christ sont précieux. 그냥 소중한 사람이 아니에요. C'est pas juste précieux, 아주 소중한 사람. mais c'est vraiment précieux.
그냥 아주 소중한 사람이 C'est 아니에요. encore plus que ça. 아주 소중한 C'est 사람. vraiment précieux. 할렐루야. 여러분들 성경을 배경으로 가만히 보라니까. Regardez bien la Bible. 이거는 진짜 그냥 위로하는 말이 아니에요. C'est pas juste une consolation. 하나님께는 많은 사람이 필요한 게 아닙니다. Dieu n'a pas besoin beaucoup de bien. 하나님께는 진짜 복음을 아는 사람이 필요한 거예요. Dieu a besoin des personnes qui connaissent correctement l'évangile. 하나님이 이 땅을 살리는 방법은 숫자도 능력도 실력도 지식도 아닙니다. La manière de sauver le monde pour Dieu, ce n'est pas une intelligence, ce n'est pas une connaissance ni le nombre des gens, 하나님께서 이 땅을 살리는 방법은 오직 그리스도 복음입니다. mais sa manière de sauver le monde, c'est seulement le Christ. 그러면은 진짜 오직 어떤 문제 속에서도 오직 그리스도의 복음을 붙잡을 수 있는 사람 몇 사람만 나와도 하나님은 역사하십니다. Donc Dieu agira à partir du moment qu'il trouve ces personnes qui est la minorité qui connaissent l'évangile. 그래서 하나님의 관심은 오직 복음 붙잡은 그 소수에 있는 겁니다. L'intérêt de Dieu est porté sur cette minorité qui possède l'évangile. 그게 복음의 능력입니다. C'est ça la puissance de l'évangile. 출애굽 시킬 때도요. 진짜 믿음 가지고 있는 사람은 몇 사람 안 됐습니다. Même à l'époque de l'Exode, il y avait une minorité qui possédait l'évangile. 뭐 숫자로 꼽아도요. 모세, 여수아, 갈렙 그리고 모세를 길렀던 요게벳, 이드로 이런 몇 사람 안 된 사람이 있어. Même, on peut même compter avec notre main, il y avait Moïse et Josué. 모든 국민들은요. 조금만 어려움이 와도 다 불신하겠습니다. La plupart des peuples avaient des soucis. 근데요. 그 언약 붙잡은 몇 사람이 하나님을 바라본 거예요. Mais c'est quelques personnes qui possédaient l'alliance avaient regardé Dieu. 그러니까 애굽의 흑암이 무너지는 거예요. C'est à travers ces personnes-là, la force des ténèbres a été brisée. 그 믿음 속에서 홍해가 갈라지는 거예요. Dans cette foi, avec cette foi, la mer rouge a été séparée. 할렐루야. 저와 여러분들이 다시 한번 복음을 회복해야 됩니다. Il faut encore une fois restaurer l'évangile. 하나님이 주시는 언약을 붙잡아야 됩니다. Il faut tenir l'alliance de Dieu. 여러분들 혹시 어렵습니까? Est-ce que vous êtes dans des difficultés? 자꾸 이렇게 뭐 코로나 바이러스 이런 것 때문에 재앙 소식이 들리니까 여러분들 두렵습니까? En entendant des actualités du virus corona, est-ce que vous vous inquiétez? 경제가 자꾸 힘들어지니까 여러분들 경제적으로 어렵습니까? Comme l'économie devient difficile, est-ce que vous vous souciez aussi? 혹시 불안하십니까? Est-ce que vous avez des inquiétudes? 경제 문제가 아닐 겁니다. Peut-être c'est pas à cause du problème de l'économie. 재앙 때문이 아닐 겁니다. Ce ne serait pas à cause des désastres. 우리 안에 근본적으로 뭔가가 흔들린다는 Mais 거예요. c'est parce que dans le centre de notre cœur, il y a quelque chose qui se trompe. 그래서 그걸 회복해야 되는 거예요. Il faut restaurer ça. 근본을 회복해야 되는 거예요. Il faut restaurer notre fondement. 할렐루야. 이거는 역사적으로도 똑같고 성경적으로도 똑같고 모든 현실이 그걸 증명하고 있습니다. C'est la réalité qui nous prouve, c'est pareil historiquement aussi bibliquement. 문제 때문에 넘어지는 게 아니에요. C'est pas à cause des problèmes que nous échouons. 옛날부터 모든 사람들의 입술을 통해 갖고 지금 현장이 어렵다, 현실이 어렵다. 그 얘기는 지금부터 옛날부터 계속 되어졌어요. Du passé jusqu'à maintenant, les gens à chaque fois ont dit que c'est difficile, que la vie est difficile. 여러분들요, 그것 때문에 무너지는 게 아닙니다. Mais c'est pas à cause de ces difficultés que nous nous échouons. 결국은 믿음의 근본을 회복해야 되는 거예요. Il faut tout d'abord restaurer le fondement de la foi. 그래서 완전 복음 속으로 들어가야 돼요. Il faut complètement rentrer dans l'évangile. 여러분들한테 이런 축복이 시작되기를 주의 이름으로 Je 축복합니다. bénis que ces bénédictions commencent dans votre vie. 하나님이 나를 가장 소중한 자로 보고 계시다는 이 언약을 딱 붙잡으시기 바랍니다. Tenez l'alliance que Dieu porte en regard important sur vous. 예수님께서 큰 기적을 행하셨죠, 지난주에. La semaine dernière, Jésus a fait des miracles. 보리떡 7개와 물고기 2마리로 4,000명을 먹이고 7강주리가 남는 기적을 행하셨거든요. Avec 7 poissons et 2 pains, il a nourri 4000 personnes et il restait 7 corbeilles. 근데 그런 기적들이 일어나면은 사람들의 반응이 옵니다. Et il y avait des réactions des gens. 막 예수님께로 막 몰려듭니다. Les gens commençaient à suivre de Jésus-Christ. 막 예수님의 제자들을 막 이렇게 따릅니다. Et il y avait aussi des gens qui suivaient des disciples de 그 Jésus-Christ. 유대인들은 막 예수님을 임금 삼으려고 막 했습니다. Des Juifs voulaient rendre Jésus-Christ comme roi 왜? 사람들이 그만큼 갈급한 거요. parce que les gens avaient la soif. 살기가 너무 힘든 거요. Leur vie était difficile 자꾸 힘들어지는 거죠. et leur vie devient plus difficile. 이렇게 슈퍼스타가 나타나는 거죠. Donc ils ont trouvé en fait en quelque sorte en 아, héros. 예수님만 따라가면 자기 문제 해결될 것 같거든요. Ils pensaient que leurs problèmes pourraient se résoudre quand ils rencontrent 예수님을 임금 Jésus-Christ. 삼으면 우리나라 문제 해결될 것 Ils 같거든요. pensaient que si on met Jésus-Christ comme roi, les problèmes des nations seront résolus. 하나님만 만나면 내 문제 해결될 것 Mes 같거든요. problèmes seront résolus si je rencontre 그렇게 Dieu. 사람들이 막 예수님께로 몰려오는 거예요. C'est pour cela que les gens commençaient à suivre Jésus-Christ. 근데요, 보통 사람들은 그걸 즐기고 또 그 막 세를 모으고 막 조직을 싸고 할 겁니다.
Donc les gens, pour suivre Jésus-Christ, il y aurait une association, ils vont faire un travail. 근데 예수님은 그걸 위해서 오신 게 Mais 아니거든. Jésus n'est pas venu pour ça. 그러니까 지난주에 우리 읽었던 본문의 끝부분을 보면은 예수님께서 일부러 제자들과 사람들을 다 흩으셨다 그랬어요. 다 돌려보냈다는 얘기. Donc au dernier verset qu'on avait lu la semaine dernière, au dernier verset, Jésus l'avait retourné les gens. 그리고 빨리 제자들과 함께 건너편으로, 바다 건너편으로 빨리 옮겨가는 거예요. Et il a traversé la mer avec ses disciples. 사람들을 모으기 위해서, 인기를 위해서, 명예를 위해서 예수님이 오신 게 아니기 때문에. Jésus n'est pas venu pour avoir sa réputation. 하나님은 진짜 하나님의 택하신 백성들을 찾고 있는 거예요. Dieu est en train de chercher son peuple. 그래서 강 건너편으로, 바다 건너편으로 지금 가고 있는 중이죠. Donc Jésus est en train d'aller l'autre côté de la mer. 그러면서 예수님께서 바리새인과 서기관들의 누룩을 주의하라고 말씀을 하시는 거예요. Et dans ce chemin, Jésus dit de méfiez-vous des levains, des pharisiens et des sadducéens. 그러니까 제자들이 이 말의 의미를 깨닫지를 못했어요. Les disciples n'avaient pas compris cette parole. 그래갖고 누룩 주의하라고 하는 거 보니까 누룩이 들어가는 것은 빵을 만들 때 들어가잖아요. 떡을 만들 때. Donc en fait, on met du levain quand on fait du pain. 그러니까 우리가 떡을 가져오는 것을 잊어버렸구나. Donc des disciples pensaient qu'ils avaient oublié de ramener des pains. 왜 떡을 안 챙겼냐 이러면서 왜 막 쉽게 말하면 우리 말로 하면 도시락 안 챙겼냐, 왜 밥을 안 챙겼냐 이런 내용이거든요. Donc les disciples avaient compris que Jésus leur reprochait de ne pas prendre des pains. 그러니까 예수님께서 이렇게 이 믿음이 적은 자들아, 지금 내가 떡 얘기를 하고 있는 게 아니지 않느냐. À ce moment-là, Jésus a dit à ses disciples, vous avez peu de poids, je ne suis pas en train de parler des pains. 이 제자들이 무엇에 관심을 가지고 있느냐가 싹 드러나는 거죠. Donc là, on voit quel était l'intérêt des disciples. 여러분들요, 하나님의 말씀을 들을 때도 우리는 꼭 그렇게 듣습니다. Même quand on écoute la parole de Dieu, on a notre propre intérêt. 내가 무엇에 관심을 가지고 있느냐에 따라서 하나님 말씀이 그것만 딱 들리는 거예요. On interprète la parole de Dieu en fonction de nos intérêts. 그 예수님이 누룩이라고 얘기하니까 제자들의 관심은 먹는 거, 떡, 세상적인 거, 요거밖에 없는 거예요 지금. Donc quand Jésus a parlé de levain, les disciples pensaient directement à quoi manger. 신기하게 그 말씀만 딱 들립니다. Et il avait fortement tenu cette parole. 아니 하나님은 굉장히 중요한 메시지를 지금 하고 있잖아요. Pourtant, Dieu est en train de donner un message important. 예수님이 아주 중요한 교훈을 지금 설명하고 Jésus 있잖아요. est en train de donner une leçon importante. 근데 그런 건 안 들려요. Mais ils n'écoutent pas. 내 관심, Ils avaient leur propre intérêt. 내가 어디에 묶여 있느냐, Ils étaient saisis par 내 leur 생각이 intérêt. 어디에 묶여 있느냐, Ils étaient saisis par leur pensée. 여기에만 딱 잡혀 있는 거예요. Non, ils étaient saisis par tout cela. 여러분들 우리 인생이요. 여러분들 우리 인생 진짜 저 한번 돌아봐야 됩니다. Il faut bien vérifier notre vie. 여러분들 지금 막 재앙이 일어나잖아요. Nous avons des désastres. 이제 프랑스도 막 코로나 바이러스가 퍼지기 시작합니다. Les virus commencent à aussi se répandre en France. 경제적으로 어마어마하게 타격이 올 Ça 겁니다. peut aussi avoir un impact économique, 특히 여행업계에는 가장 먼저 타격이 surtout 오죠. dans le domaine touristique. 그래서 많은 숙박업계부터 시작해서 여행하는 사람들, 뭐 그런 일을 하는 사람들, 막 부도나는 사람들이 많이 생겨날 겁니다. Donc il y aurait une crise économique dans des domaines d'hébergement, etc. 근데 뭐 나라적으로도 위기가 오고요, 우리 국가적으로도 위기가 오고 굉장한 위기가 들어오는 거죠. Donc ça peut être un désastre de la nation. 이 사람들이 참나 불안해요. Donc, c'est pour cela que les gens s'inquiètent. 뭐 어떻게 될까 싶어 불안한 거죠. Ils ont des soucis. 또 바이러스 걸릴까 싶어서 또 불안한 Et 거예요. ils ont peur aussi d'attraper le virus. 여러분들 사람들은요, 뭔가 이렇게 자기의 위기가 오고 이러면 그게 자꾸 묶여버려요. Donc les gens en fait ont la tendance d'être saisis par des problèmes. 어쩔 수 없어요 그게. C'est quelque chose de normal. 우리 인간이 가지고 한계를 가지고 있거든. Parce que les hommes ont des limites. 절대로 전능하지가 않거든요. Ne sont pas capables. 어떤 사람은 돈이 많아요. Certains gens peuvent avoir beaucoup 어떤 d'argent. 사람은 많이 배워갖고 지식이 많아요. Certains peuvent avoir beaucoup de connaissances. 그래도 재앙과 저주는 해결할 수가 Mais malgré 없거든. tout cela, ils ne peuvent pas résoudre des problèmes des désastres. 그러니까 그게 딱 잡혀 있는 거거든. Donc ils sont saisis par ces choses. 그 문제 해결하려고 막 매달리게 되는 Et 거죠. pour résoudre ces genres de problèmes, ils seront attrapés. 사람들이 자꾸 두려움과 불안에 자꾸 잡혀버리는 Donc 거예요. les gens sont continuellement saisis par des angoisses. 그게 살아온 인생의 과거라. Et c'est le passé de la plupart des gens. 뭔가 해결해 보려고 막 몸부림치면서 돈, 성공, 막 그걸 향해서 달려간 거예요. Ils avaient beaucoup essayé de résoudre des problèmes pour avoir du succès, pour avoir de l'argent. 근데 어디에도 절대 안전한 지대가 없거든요. Mais il n'y a nulle part où ils peuvent se reposer. 어느 정도 돈도 모았어요. Ils ont quand même gagné sortant d'argent. 성공한 사람들은 어느 정도 성공도 했어요. Et ils peuvent avoir certains succès. 그래도 안전지대가 아닙니다. Mais nulle part il y a une place sécurisée. 이게 불안하기가 그지 없는 거죠. Donc ils sont continuellement s'inquiètent. 여러분들 진짜 한번 자기 인생을 돌아보세요. Donc, revérifiez bien votre vie. 저와 여러분들도 아마 염려하고 있는 게 있을 겁니다. Vous aurez peut-être aussi vos 자, sujets. 이거 해결해야 되는데
je dois régler ce 사업하는 problème. 사람들도 사업이 뭔가 막히면은 이거 해결해야 되는데. C'est pareil pour des hommes d'affaires. S'ils trouvent un problème, ils pensent directement qu'il faut 근데요, régler ces problèmes. 그런데 하나님 앞에서 진짜 인생 한번 돌아보세요. Mais devant Dieu, vérifiez votre vie. 그 문제 해결되면 진짜 해답이 됩니까? Est-ce que si ce problème est réglé, est-ce que vous n'aurez plus de problème? 진짜 문제가 그 문제일까요? Est-ce que ce problème est vraiment un vrai problème 여러분들이 fondamental? 고민하고 있는 그 문제가 해결되면 여러분 인생 문제 해결됩니까? Est-ce que si ce problème est réglé, votre vie, le problème de votre vie sera réglé? 제사들도 복음 없이 살아왔기 때문에 종교생활 하다 보니까 예수님을 부름을 받고 예수님을 따라가고 그리스도를 만났음에도 불구하고 자기 관심과 생각은 절대로 안 바뀌는 Les 거예요. disciples de Jésus-Christ avaient aussi leur vie du passé, donc même s'ils ont rencontré Jésus-Christ et ils ont vu les miracles de Jésus-Christ, 그러니까- ils avaient leurs propres intérêts. 예수님께서 뭐 아주 중요한 교훈을 지금 뭐 말씀하고 있는데 그 말씀이 안 들리는 Donc, 거예요. dans ce verset, Jésus est en train de donner des leçons, mais ils n'écoutent pas. 자기들이 관심 가지고 있는 그 얘기밖에 안 들리는 거예요. Donc, ils écoutent en fait la parole de Jésus-Christ en fonction de leurs intérêts. 바리새인과 사두개인들의 누룩을 주의하라 이러니까 아니 우리가 떡을 안 가져와서 예수님께서 이렇게 말씀하시는구나 이렇게밖에 안 들리는 거예요. Jésus a dit méfiez-vous du levain des pharisiens et des sadduciens, et les disciples pensaient directement à quoi manger. 우리가요 뭔가 모르게 딱 갇혀 있는 거예요. Donc nous sommes limités par quelque chose. 하나님의 복음을 들을 수 있는 하나님의 메시지를 들을 수 있는 이 영적인 눈이 없는 거예요. 귀가 없는 Nous 거예요. n'avons pas d'oreilles spirituelles pour écouter la parole de Dieu. 여러분들요 어려움이 올 때일수록 저와 여러분들은요 빨리 근본으로 돌아가야 됩니다. Surtout quand vous êtes face à des problèmes, des difficultés, il faut retourner au fondement. 문제 와서 어려운 거 아닙니다. C'est pas à cause des problèmes que vous êtes dans des difficultés. 위기가 와서 어려운 거 C'est pas 아닙니다. à cause de la crise que vous êtes en 그런 difficulté. 위기와 어려움들은 창세기 3장 이후로 항상 있었습니다. Ces problèmes et difficultés étaient toujours là depuis les problèmes de Genèse chapitre 3. 진짜 위기는 창세기 3장이거든요. Et le vrai problème, c'est le problème de Genèse chapitre 3. 근본적으로 하나님을 떠난 문제거든요. C'est la séparation de Dieu. 여러분들 이게 진짜 깨달아져야 Il faut 돼요. vraiment comprendre cela. 진짜 이게 깨달아진 사람은 그리스도 복음이 아니면 안 된다. 결론 나게 돼 있거든. Quand vous comprenez cela, que vous aurez la résolution que j'ai besoin de Jésus-Christ. 할렐루야. 여러분 진짜 하나님 앞에 한번 서보세요. Mais mettez-vous devant Jésus-Christ. 여러분들이 지금 막 급하게 와 있는 그거 막 해결하려고 막 매달리고 이렇게 하지 말고요. N'essayez pas de résoudre des problèmes qui sont devant vous. 뭐 그렇다고 그런 거 막 포기하고 막 무시하란 얘기는 아닙니다. Bien sûr, il ne faut pas les abandonner, il ne faut pas les laisser comme ça. 아니 배고프면 밥 먹어야 되지요. Bien sûr, il faut manger quand on a faim. 아니 그거는 상식적인 얘기 아닙니까? C'est quelque chose de normal. 아니 바이러스가 퍼지면 조심해야 Il 되지요. faut faire attention quand il y a un virus. 와 그거는 상식적인 얘기 아닙니까? Il faut le faire. 아니 위기가 오면은 그거 해결해야 되지요. Quand il y a une crise, il faut les régler. 그거는 상식적인 얘기 아닙니까? C'est bien sûr, il faut les régler. 예수님은 그거 해결하러 오신 분이 Mais Jésus 아니에요. n'est pas venu pour régler ces choses. 예수님은 우리를 위해서 인간의 몸을 입고 이 땅에 와서 십자가 지신 분이에요. Jésus est venu sur cette terre pour nous pardonner et il est mort sur la croix. 바이러스 해결하러 오신 분이 Jésus 아니에요. n'est pas venu sur cette terre pour régler les problèmes du virus. 진짜 바이러스를 해결하러 온 거거든요. En fait, Jésus est venu pour régler les vrais virus. 진짜 영적 바이러스가 있다니까요. Parce qu'il y a un virus spirituel. 그게 원죄라니까요. C'est un problème fondamental. 그게 사단이라니까요. C'est Satan. 여러분들요, 진짜 이거 근본적으로 해결 안 되면요, 이 바이러스 지나가도 Si 문제라니까요. vous n'avez pas réglé ces problèmes fondamentalement, même si vous aurez réglé le problème du virus, vous aurez un 여러분들이 autre problème. 가지고 있는 문제 해결돼도 또 문제라니까요. Même si vos problèmes sont déjà réglés, vous aurez un autre problème. 여러분들 우리 관심이 하나님의 관심으로 바뀌어야 돼요. Nos intérêts doivent devenir les intérêts de Dieu. 할렐루야. 하나님이 왜 우리에게 복음을 주셨는지 그게 진짜 깨달아져야 돼요. Il faut comprendre la raison pour laquelle que Dieu nous a donné l'évangile. 그리스도 안에 있으면 문제될 게 없습니다. Si on reste en Christ, rien ne sera problème. 홍수 심판이 났을 때에 방주 안에 있는 자는 안전합니다. Dieu avait dit que si vous rentrez dans l'arc de Moïse, vous serez en sécurité. 방주 안에서는 뛰어다니다가 넘어져도 괜찮습니다. Si vous êtes dans l'arc de Moïse, même si vous vous tombez par terre, ce ne sera pas un problème. 방주 밖에 있는 사람이 문제인 거예요. Le problème, c'est des gens en dehors de l'arc. 아무리 수영을 잘하고 아무리 힘이 세고 아무리 많은 지식을 가지고 있어도요, 홍수의 그 재앙을 아무도 막을 수가 없습니다. Les personnes ne pourraient bloquer ces désastres, même s'ils pouvaient nager, même s'ils avaient beaucoup d'argent, de connaissances. 그러나 아무리 부족해도요, 방주 안에 있으면 안전합니다. Mais malgré nos faiblesses, si on reste en Christ, qui est l'arc de Moïse, on sera en paix. 저와 여러분들이 방주 안에 있습니까? Est-ce qu'on est dans l'arc de Moïse? 저와 여러분들이 복음 안에 있습니까? Est-ce qu'on est dans l'évangile? 저와 여러분들이 진짜 그리스도 안에 있습니까? Est-ce que vous êtes aussi dans le Christ? 여러분들 그거 하나
진짜 깨달아져야 돼요. Il faut vraiment comprendre cela. 예수님께서 이렇게 말씀하셨습니다. Jésus a dit ainsi, 바리새인과 사두가인의 누룩을 주의하라. méfiez-vous du levain des pharisiens et des sadducéens. 이게 무슨 말일까요? Qu'est-ce que ça veut dire? 결론적으로 사두개인과 바리새인들의 교훈을 삼가라고 예수님께서 말씀하셨다 이 En fait, 말이에요. c'est pour vous dire qu'il faut méfier des leçons des pharisiens et des sadducéens. 자, 바리새인의 누룩이 뭘까요? Qu'est-ce que ça veut dire, les levains des pharisiens? 그때 이스라엘의 지도자들입니다. Les pharisiens étaient des leaders des Israélites. à cette époque. 사두개인도 바리새인도 이스라엘의 지도자적인 위치에 있던 사람들입니다. Les pharisiens et les sadducéens avaient une position des leaders parmi des Israélites. 근데 바리새인들은 하나님의 말씀대로 산다고 하면서 겉은 분명히 하나님의 말씀대로 사는 것 같은데 절대로 그 속은 그렇지가 않다는 것을 예수님께서 누누이 지적하셨어요. Jésus avait déjà dit à ses disciples que les pharisiens disaient qu'ils respectent la parole de Dieu, mais en fait, ce n'est pas le cas. 사람들 앞에서 말은 잘합니다. Les pharisiens avaient des bonnes paroles, 근데 진짜 행함은 없었고요. mais il n'y avait pas d'actes. 또 행함을 한다 하더라도 사람들에게 보이려고 행함에 Même 치중했습니다. s'ils faisaient des actions, mais c'était pour montrer au peuple. 그게 외식주의다 이 말이에요. Donc, ils étaient hypocrites. 형식주의다 이 말이에요. Ils étaient hypocrisie. 그래서 표적을 쫓아가게 됐고요. Donc, finalement, ils sont allés chercher des signes. 장로들이 만든 유정과 전통을 하나님의 말씀보다 더 소중하게 생각했습니다. Et ils prenaient des héritages des anciens plus précieux que la parole de Dieu. 예수님께서 이런 바리새인들을 보고요, 회칠한 무덤이라고 이렇게 Et Jésus 얘기했다니까요. avait considéré ces pharisiens comme un tombeau blanchi. 그게 우리나라하고 무덤이 좀 다릅니다. À cette époque-là, en fait, les tombeaux étaient en fait différents des tombeaux des 이 Coréens. 이스라엘 백성들의 무덤은 굴을 이용했습니다. Des Israélites avaient utilisé en tombe 굴 같은 pour 데다가 des tombeaux. 쉽게 말하면은 사람들의 관을 집어넣고 돌로 그 앞을 막았어요. Donc ils mettaient des personnes mortes dans des tombeaux. 그 앞에다가요 회칠했어요. 쉽게 말하면 우리나라 말하면 페인트를 칠한 거예요. Après, ils avaient mis des pentes 표시 안 나게 pour cacher. 장식을 한 거죠. Donc ils avaient bien décoré pour ne pas voir. 근데 겉은 회칠했는데 안에는 썩어가는 식체가 있는 거죠. Donc à l'extérieur, ils avaient bien décoré pour bien les cacher, mais à l'intérieur, il y avait des cadavres. 이 바리새인들의 신앙의 상태를 예수님께서 그렇게 표현한 거예요. Donc Jésus avait utilisé ces paraboles pour en fait interpréter la foi des pharisiens. 겉으로는 신앙생활 아주 잘하는 것 같아요. À l'extérieur, ils font bien leur vie chrétienne. 모든 예배에 다 참석합니다. Ils participent à tous les cultes. 하나님의 말씀대로 삽니다. Ils respectent la loi et la 일주일에 parole 두 de Dieu. 번씩 금식기도 합니다. Ils font la prière de jeûne deux jours par semaine. 그걸 아껴가지고 다른 사람들 구제합니다. Et avec cette nourriture qu'ils ont gardée, ils sauvent 심지어는 les gens. 길거리에 서서 기도합니다. Et ils font aussi la prière au milieu du chemin. 아니 이 사람들처럼 신앙생활 잘하는 사람들이 없습니다. Il y avait une personne qui faisait cette vie chrétienne. 그래서 바리새란 뜻이 구별됐다는 뜻이에요. Donc pharisiens, en fait, ça veut dire ils étaient séparés. 유대인들도 하나님의 말씀대로 딱 지키며 살았거든요. Les Juifs avaient aussi bien respecté la parole de Dieu. 근데 그 유대인들보다 더 하나님의 말씀대로 율법적으로 산 사람들이 C'était 바리새인이었어요. pharisiens qui respectaient beaucoup plus que les Juifs. 그러니까 겉으로 보면은 아주 하나님의 말씀대로 딱딱 지키면서 사는 사람들이었어요. Donc, quand on voit les pharisiens de l'extérieur, ils respectaient toutes les paroles de Dieu. 근데요, 복음을 안 믿는 거예요. Mais ils ne croyaient pas en évangile. 하나님의 말씀을 안 믿는 거예요. Ils ne croyaient pas de la parole de Dieu. 형식은 하나님의 말씀을 믿는 것처럼 보이는데요. Il nous semble qu'ils respectent la parole de Dieu, 완전히 율법주의에 빠져가지고 mais ils étaient tombés dans l'égalisme. 하나님께서 말씀을 주신 목적인 그리스도의 복음, 피복음을 완전히 놓쳐버린 거예요. Ils avaient perdu les Jésus-Christ qui était l'essence de l'évangile. 여러분들 우리도요 신앙생활하면서 이렇게 될 수 있습니다. Quand on vit notre vie chrétienne, nous pouvons aussi devenir comme les pharisiens. 왜? 예배 드리면서 뭐 11조 생활하고 뭐 헌금 생활하고 또 구제 생활하고 뭐 전도하고 겉으로 다 할 수 있습니다. Nous pouvons faire la dîme, nous pouvons donner des offrandes et aussi faire des bonnes actions. 그러면서 있잖아요. 복음의 내용은 자꾸 놓쳐버려요. Mais en faisant cela, nous perdons petit à petit l'essence de l'évangile. 그래갖고요 사람들 앞에 자꾸 서는 거죠. Et nous nous mettons devant les gens. 사람들부터 인정받는 거예요. Et nous voulons avoir une certaine réputation des gens. 이게 나중에 되면은요 완전 하나님과 반대되는 위치에 딱 서게 돼요. Ça devient finalement une position contre Dieu. 형식주의입니다. Donc, on tombe dans une égalité. 외식주의입니다. Donc c'est une hypocrisie. 바리새인들이 처음부터 그랬겠습니까? Est-ce que les pharisiens avaient cette intention de 이가 l'élu? 시간이 지나면서 자기도 모르는 사이에 완전히 하나님을 대적하는 자리에 서게 됩니다. C'est avec le temps, petit à petit, ils se sont mis dans une position contre Dieu. 그래서 이 바리새인들이
예수님을 십자가에 못 박는데 앞장선 거예요. Finalement, ils ont convaincu les gens pour mettre Jésus-Christ sur la croix. 여러분들 우리 신앙도 그렇게 될 수 있습니다. Notre foi peut aussi devenir comme ça. 형식이 필요 없는 거 아닙니다. Bien sûr, il faut avoir une certaine forme. 형식은 아주 중요한 겁니다. Une forme, c'est quelque chose de très important. 그러나 내용을 빼버리면은요, 형식은 완전히 껍데기가 Et 돼요. si on perd le contenu, la forme, ce n'est qu'une apparence. 복음 빼버리면은 율법은 완전히 무너지는 거예요. Si on n'a pas de l'évangile et la loi, ce n'est qu'une apparence. 저와 여러분들이요, 형식주의에서 빨리 빠져나와야 돼요. Donc il faut sortir de cette mentalité. 외식주의에서 완전히 빠져나와 Il faut 버려야 돼요. sortir de la l'hypocrisie. 할렐루야. 저와 여러분들이 진짜 복음을 회복해야 됩니다. Il faut absolument restaurer l'évangile. 그때 그 당시에 사두개인들이 또 있었어요. Et à cette époque-là, il y avait aussi des Sadducéens. 사두개인들의 누룩을 조심하라 그랬습니다. Jésus avait dit aussi, méfiez-vous de levain des Sadducéens. 이 사두개인들은 어떤 사람들이었냐? Quels étaient Sadducéens? 사도행전 23장 8절 말씀에 보면은 사두개인은 부활도 없고 천사도 없고 영도 없다고 주장하는 무리들이었습니다. Dans Actes chapitre 23 verset 8, les Sadducéens disaient qu'il n'y avait pas de résurrection de Jésus-Christ, ni d'ange, ni d'esprit. 실제로 영적인 세계를 안 믿는 거예요. Donc ils ne croyaient pas le monde spirituel. 여러분들 부활도 안 믿고 천사도 안 믿고 영도 안 믿는다는 말은 결국은 하나님도 안 믿는다는 De 얘기죠. ne pas croire en résurrection des anges et aussi en esprit, ça veut dire ils ne croyaient pas en Jésus-Christ. 이 사람들은 현실에만 충실하게 됩니다. Et en fait, ils étaient surtout sur la réalité. 그래서 완전히 세속화된 믿음을 가지고 있는 거예요. Donc ils avaient une croyance charnelle. 자기들의 욕망을 채우기 위해서 사는 자들이었다. Ils vivaient pour satisfaire leurs désirs. 근데요, 그때 그 시대의 지도자들이 다 사두개인들이었습니다. Et à cette époque-là, tous les leaders étaient sadducéens. 훌륭한 엘리트들, 성공한 사람들이 다 사두개인들이었어요. Les élites et tous les gens qui avaient des succès étaient des sadducéens. 왜? 성공했거든요. Pourquoi? Parce qu'ils avaient des succès. 지식적으로 훌륭한 지식을 가지고 Ils avaient 있거든요. beaucoup de connaissances. 그러니까 육신적으로는 높은 자리에 올라가는 거예요. Physiquement, ils avaient une bonne position. 그러니까 영적인 세계 안 믿어도 자기들은 성공한 거예요. Donc sans croire le monde spirituel, ils pouvaient très bien avoir un 그러니까 succès. 완전히 세속주의에 빠져버린 거예요. Donc ils sont tombés dans la vie charnelle. 그렇게 있잖아요. 이런 사람들이 지도자적인 위치에 있으니까 아니 밑에 있는 사람들이 볼 때요. 아니 하나님을 믿고 영적인 세계를 믿는 거는 우스워 보이고요. 어리석어 보이는 거죠. Donc comme les leaders de ce peuple étaient des Sadducéens qui portaient leur regard sur une vie réelle, sur une vie charnelle, les peuples aussi avaient cru que les mondes charnels étaient plus importants. 저와 여러분들도요. 세상에 살다 보면은 이렇게 바뀔 수 있습니다. Quand on vit dans ce monde, nous pouvons aussi devenir comme ça. 세상에 성공한 사람들은 하나님 안 믿거든요. Parce que les gens qui ont du succès dans ce monde ne croient pas en Dieu. 세상에 나가서 진짜 성공한 사람들 보면요. 하나님 믿는 사람 거의 찾아보기 힘듭니다. Si vous voyez aussi les riches, il n'y a pas beaucoup de riches qui croient en Dieu. 근데 얼마나 성공하는지 모릅니다. Mais vous voyez aussi qu'ils ont tellement beaucoup de 얼마나 succès, 지식을 가지고 있는지 모릅니다. qu'ils ont beaucoup de connaissances. 그러니까 있잖아요. 우리 성도들도요. 그게 영향을 받는 거예요. Donc même nous, les croyants, ont une influence de ça. 그래가지고 있잖아요. 완전 세속주의에 빠져버리는 거예요. Donc nous pouvons aussi tomber dans une vie charnelle. 예수님께서 이걸 지적한 겁니다. Jésus était en train de rapprocher ça. 저와 여러분들 하나님의 음성 들어야 됩니다. Il faut écouter la parole de Dieu. 할렐루야. 하나님의 자녀들을 하나님께서는 빛의 자녀로 부르신 거예요. Dieu a appelé ses enfants comme les enfants de la lumière et du sel. 우리를 빛이요 소금으로 부르신 겁니다. Dieu nous a appelés comme la lumière et celle du monde. 그런 현장을 살릴 주역으로 부르셨다 이 Et Dieu 말이에요. nous a appelés comme les figures qui vont sauver ces jours de terrain. 근데 더 중요한 문제가 있습니다. Mais il y a un problème encore plus grave. 예수님께서 부르신 제자들입니다. Ce sont des disciples qui ont été appelés par Jésus. 그런 현장을 살리라고 예수님께서 제자들을 택했거든요. Dieu avait sélectionné ses disciples pour sauver ces jours de terrain. 근데 이 제자들이 가지고 있는 관심을 말하는 겁니다. Mais Jésus est en train de parler de l'intérêt de ses disciples. 그래가지고 이 제자들이 틀린 관심을 가지고 있는 그걸 드러내는 거죠. 지금. Donc Jésus en fait a voulu révéler ses intérêts qui étaient faux. 왜 유대인들이 그렇게 멸망했을까요? Pourquoi les Juifs ont eu une destruction? 왜 하나님의 백성들이 그렇게 큰 고난을 당할 수밖에 Pourquoi 없었을까요? le peuple de Dieu a eu des désastres? 아니 하나님의 백성인데, Pourtant ils étaient choisis de Dieu. 아니 하나님의 택한 선민인데 C'était un peuple de Dieu. 왜 그렇게 큰 재앙을 당하냐 이 Mais 말이에요. pourquoi ils ont eu des grands désastres? 아니 하나님이 어디 계십니까? Il est où Dieu? 왜 하나님은 이스라엘 백성들을 보호하지 않냐 이 말이에요. Pourquoi Dieu n'a pas protégé les peuples d'Israël? 왜 이스라엘 백성들이 그렇게 멸망할 수밖에 없었냐 이 말이에요. Pourquoi Israël n'avait pas de choix d'échouer? 하나님과 반대되는 일을 하고 있었다 이 C'est 말이에요. parce qu'ils étaient en train de faire qui était contre l'intérêt de Dieu. 모든 세계 사람들을 살리라고 하나님께서 이스라엘 백성들을 특별히 택하셨거든요. Pourtant, Dieu avait sélectionné les Israélites pour sauver
toutes les nations. 근데 이스라엘 백성들은 완전 선민사상에 빠져가지고요, 이방인들을 완전히 무시했습니다. Mais les Juifs étaient tellement saisis par le peuple choisi de Dieu, donc ils avaient méprisé les autres. 그리고 세마, 토라, 탈무드 이런 것들을 하나님의 말씀보다도 더 중요하게 Et 생각한 거예요. pour eux, Shema, Torah et Talmud étaient plus importants que la parole de Dieu. 심지어는 예수님이 부른 제자들도 육신적인 관심에서 못 빠져나오고 있잖아요. Même les disciples qui ont été appelés par Jésus-Christ ne pouvaient pas sortir des intérêts charnels. 그러니까 예수님께서 안타까운 마음으로 너희가 아직도 깨닫지 못하느냐 이렇게 말씀하고 Donc 있어요. c'est pour cela que Jésus avait demandé, est-ce que vous ne saisissez pas? 하나님께서 우리에게 주시는 말씀입니다. C'est la parole que Dieu nous donne. 아직도 깨닫지 못하느냐. Est-ce que vous ne raisonnez pas? 할렐루야. 할렐루야. 저와 여러분들이 예수님의 음성 들어야 돼요. Il faut écouter la parole de Dieu. 아직도 깨닫지 못하느냐. Est-ce que vous ne raisonnez pas? 내가 지금 떡 얘기하는 게 아니지 Je ne suis 않느냐. pas en train de parler des pains. 아니 오병이의 기적을 너희가 보지 않았느냐. Vous avez déjà vu les miracles de 100 pains et de poissons? 아니 칠병이의 기적을 내가 너희들이 보지 않았느냐. Vous avez également vu les miracles de 7 pains et de poissons? 아니 내가 뜨겁다고 지금 너희들한테 얘기하는 거냐. C'est pas à cause de qu'on ne manque du pain et que je suis en train de te parler. 아니지 않느냐. Ce n'est pas le cas. 이스라엘 백성들이 왜 지금 로마에 속국될 수밖에 없느냐. 그 근본을 얘기하고 있지 않느냐. Jésus était en train de parler du fondement, de la raison pour laquelle les Israélites sont devenus la colonie de Rome. 지금 우리에게 오는 육신의 문제가 아니지 Le 않느냐. problème physique, c'est pas un problème. 아니 진짜 지금 드러나는 재앙이 문제가 아니지 않느냐. La désastre que nous avons, ce n'est pas un problème. 지금 재앙이 들어올 수밖에 없는 영적인 문제를 얘기하고 있지 않느냐. Mais il faut voir les problèmes spirituels qui nous causent ces genres de problèmes. 예수님께서 지금 말씀하고 있는 거예요. C'est Jésus qui est en train de parler de ça. 저와 여러분들이 하나님의 음성을 들을 수 있어야 됩니다. Il faut pouvoir entendre la voix de Dieu. 할렐루야. 무엇을 먹을까, 무엇을 마실까, 무엇을 입을까 염려하지 마라. Il ne faut pas s'inquiéter de quoi manger, de quoi boire, de quoi porter. 그건 이방인들이 그렇게 하는 거 아니냐. Ce sont des païens qui pensent à ça. 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. Mais cherchez le royaume de Dieu et sa justice. 그리하면 이 모든 것을 너희에게 더하시리라. Et tout vous sera donné. 여러분들 우리 마음과 생각이 어디 있느냐 이거 보면 돼요. Il faut bien vérifier nos intérêts et notre cœur. 우리의 관심이 어디 있는지 그거 보면요, 우리가 하나님하고 맞는지 안 맞는지 알 수 Quels 있다니까요. sont nos intérêts, nos pensées? À ce moment-là, nous pouvons voir aussi si nos intérêts correspondent à l'intérêt de Dieu. 우리의 마음이 어디에 있습니까? Ils sont où notre cœur? 여러분들 일주일을 살아오잖아요. Vous vivez la semaine. 우리 마음이 어디에 매여 있습니까? Nos cœurs étaient où? 여러분들 진짜 그거 보면요, 우리가 하나님의 응답 받는지 안 받는지 하나님 앞에서 양심적으로 알 수 있다니까요. Si vous regardez bien qu'ils étaient où votre cœur, vous pouvez aussi bien vérifier votre vie chrétienne. 우리 하나님의 음성 들으면서 이거 싹 바꿔버려. En écoutant la voix de Dieu, il faut tout changer. 로마에 속국될 당시에 하나님께서 초대교회를 축복하셨습니다. À cette époque de la colonie de Rome, Dieu a béni la première église. 몇 명이 모여가지고 초대교회가 시작됐거든요. L'église primitive avait commencé avec quelques personnes. 그 초대교회를 통해 갖고 시대를 살렸습니다. Et à travers cette église primitive, l'époque a été sauvée. 나중에는 로마까지 복음화돼 버렸어요. Finalement, Rome a été aussi évangélisée. 그러면 초대교회에 관심이 어디 있느냐? 이거 우리 보면 알거든요. Donc il faut bien voir quel était l'intérêt de l'église primitive. 할렐루야. 여러분들 우리 초대교회와 같은 이 응답 받아야 됩니다. Nous devons aussi recevoir la réponse de l'église primitive. 초대교회를 축복하셨던 하나님이 지금도 우리를 기다리고 있는 겁니다. Dieu qui a béni cette église primitive est en train de nous attendre. 예수님을 따라다니던 제자들도 처음에는 깨닫지 못했어요. Les disciples qui avaient suivi Jésus-Christ n'avaient pas compris au début. 예수님이 십자가에 못 박힐 때 엄청난 충격을 받았거든요. Ils avaient un grand choc quand Jésus était mort sur la croix. 그 중에 몇 명의 제자들은요, 고향으로 돌아갔다니까요. Certains parmi ces disciples sont retournés à leur maison. 엠마오로 내려가던 제자들이 부활하신 주님을 만났잖아요. Et ces disciples qui étaient dans le chemin de retourner à la maison, ils avaient rencontré Jésus-Christ 그러니까 ressuscité. 부활하신 그리스도를 만나고 난 다음에 이 제자들이 또 충격을 받은 거예요. Et en voyant Jésus-Christ ressuscité, ils avaient encore un grand choc. 그래서 예수님이 그리스도로 오셨다는 이 복음을 이 제자들이 진짜 깨닫게 된 거예요. Donc à ce moment-là, les disciples avaient bien compris que Jésus était le Christ ressuscité. 그래서 초대교회의 관심은 부활하신 주 예수 그리스도가 도대체 누구냐?
여기에 모든 관심이 쏠렸습니다. Donc l'intérêt de cette église primitive était la question qui est le Seigneur ressuscité Jésus-Christ. 저와 여러분들이요 여기에 진짜 눈 열려져야 돼요. Il faut avoir un œil pour voir cela. 예수 그리스도가 도대체 누구십니까? Qui est Jésus-Christ? 여러분들 이거 진짜 답나면은요 모든 문제 해결됩니다. Si vous avez la résolution de cette question qui est Jésus-Christ, vous aurez aussi la résolution de tous les problèmes. 의사 누가가요 예수 그리스도를 만난 거예요. Le médecin Luc a aussi rencontré Jésus-Christ. 그래갖고요 자기 직업을 버리고 사도 바울을 쫓아나선 Il 거예요. a abandonné son métier et il a suivi l'apôtre Paul. 그래서 자기가 보고 듣고 한 걸 기록하기 시작한 거예요. Et il a écrit tout ce qu'il avait vu. 그게 누가복음입니다. C'est l'évangile de Luc. 두 번째 편지가 사도행전입니다. La 12e lettre qu'il avait écrite, c'était les actes. 그 의사 누가의 관심은 도대체 예수 그리스도가 누구냐 이거. Donc l'intérêt de Luc était pareil. Qui était Jésus-Christ? 왜 예수 그리스도를 만난 사람들이 다 이렇게 바뀌냐 이 말. Pourquoi les gens qui ont rencontré Jésus-Christ sont tous changés? 거기에 모든 관심이 들어가지고. Donc l'intérêt de Luc était surtout cela. 여러분들요 신앙생활 아무리 해도요 예수 그리스도가 누구인지 이 핵심 놓쳐버리면요 결국은 틀린 것에 빠지게 돼요. Si vous perdons qui est Jésus-Christ, même si vous faites votre vie chrétienne, vous aurez un échec. 하나님의 말씀을 잘 지킨다고 하면서 율법주의에 빠져버리는 거예요. Même si vous respectez la loi, vous allez tomber dans l'égalisme. 하나님의 능력을 체험해야 된다고 하면서 신비주의에 빠져버리는 Même 거예요. si vous dites qu'il faut expérimenter la puissance de Dieu, vous allez tomber dans le mysticisme. 하나님을 믿으면서도 자기 유익을 쫓아가는 인본주의에 빠져버리는 Même 거예요. si vous croyez en Dieu, que vous allez tomber dans l'humanisme où vous allez suivre vos désirs. 복음 놓치면은요 결국은 교회 다니면서도 망하게 된다니까. Si vous perdez l'évangile, et même si vous partez à l'église, vous aurez un échec. 여러분들 예수 그리스도가 누구인지 진짜 발견하게 되면은 하늘과 땅의 권세를 가지신 그리스도께서 우리와 함께하는 것을 알게 됩니다. Quand vous comprenez qui est Jésus-Christ, vous recevrez une réponse de Dieu avec nous, qui sera avec nous jusqu'à la fin du monde. 그래서 예수님 마지막 메시지가 하늘과 땅의 권세를 가지신 주님께서 세상 끝날까지 우리와 함께하겠다고 C'est pour cela, 약속하셨잖아요. c'est la dernière promesse que Dieu nous a donnée, qui sera avec nous jusqu'à la fin du monde, avec la puissance du ciel et de la terre. 할렐루야. 보좌에 앉으신 그리스도께서 제자들과 함께 역사했다고 말씀하고 있습니다. Dieu nous dit aussi que Jésus-Christ qui est ressuscité et qui reste avec Dieu aux cieux, restera avec 오직 nous. 성령이 너에게 임하시면 너희가 권능을 받는다고 말씀하셨어요. Et vous recevrez une plénitude du Saint-Esprit, vous aurez une puissance. 세상 끝날까지 내 증인이 되리라고 Et 약속하셨어요. vous serez les témoins jusqu'à la fin du monde. 여러분들요. 진짜 예수 그리스도가 모든 문제 해결자라는 답을 얻게 되면요. 우리 인생 바뀌어 버립니다. Si vous avez ces résolutions que Jésus est la solution de tous les problèmes, vous aurez une réponse à tous les problèmes. 그때부터 진짜 임마누엘이 임하는 거예요. Et à ce moment-là, vous pouvez vous résoudre dans Emmanuel. 하나님이 우리와 함께 계시다 함이라. Dieu reste avec nous. 할렐루야. 예수 그리스도 이름입니다. C'est le nom de Jésus-Christ. 이름을 임마누엘이라 하리라. Vous nommerez Jésus-Christ comme Emmanuel. 하나님과 함께 할 수 없게 된 우리 인간에게 하나님과 함께 할 수 있는 길을 열어 주셨는데 그게 바로 예수 그리스도다 이 말이에요. L'homme séparé de Dieu a perdu le chemin de rencontrer Dieu et Dieu nous a donné ce chemin. 아, 그래서 예수님이 그리스도로 오셨구나. C'est pour cela que Jésus est venu en tant que Christ. 그 이름이 임마누엘이구나. Et c'est ce qu'on appelle Emmanuel. 그분이 바로 우리의 모든 문제 해결자구나. Et il est la solution de tous nos problèmes. 이게 깨달아지면은요. 이게 진짜 믿어지면은 그때부터 진짜 흑암이 무너지면서 임마누엘이 임하는 거예요. Quand vous comprenez cela, quand vous commencez à croire cela, vous aurez une réjouissance d'Emmanuel. 그때부터 있잖아요. 눈이 열려져요. Et à ce moment-là, vous allez avoir un œil. 모든 것을 복음과 전도의 눈으로 볼 수 있는 눈이 열리는 거예요. Vous allez avoir un œil à travers lequel que vous allez interpréter toutes les choses avec l'évangile. 여러분들 이 눈을 가지고 보면은 여러분들이 하고 있는 공부, 학업, 사업 모든 것을 복음의 눈으로 보게 되는 거예요. Si vous avez cet œil, vous allez aussi pouvoir voir vos affaires, vos études, toutes les choses avec l'évangile. 그 초대 교회는요. 이 눈이 열려 버린 거예요. L'Église primitive avait cet œil. 그러니까 복음을 위해서 생을 걸어 버린 거예요. C'est pour cela qu'ils avaient mis toute leur vie pour l'évangile. 그때부터 전도의 눈이 열리는 Et 거예요. à ce moment-là, ils ont eu des portes d'évangélisation. 전도의 문이 열리는 거예요. Les portes d'évangélisation se sont ouvertes. 할렐루야. 하나님께서 우리를 이 축복 가운데 부르신 겁니다. Dieu nous a appelés au milieu de ces bénédictions. 그래서 하나님이 우리를 소중한 사람이라고 얘기하는 C'est 거예요. pour cela Dieu nous considère comme des personnes précieuses. 내가 너를 지명하여 불렀나니 너는 내 것이라. Je t'ai sélectionné, je t'ai appelé, tu es à moi. 염려하지 말고 두려워하지 말고 낙심하지 마라. Ne vous inquiétez pas, ne soyez pas découragés. 내가 너와 함께하겠다. Je serai avec vous. 하나님께서 우리에게 약속하시는 겁니다. Ce sont des promesses que Dieu nous a données. 여러분들 우리 위기 왔을 때
다시 한번 복음 속으로 들어가십시다. Quand on est dans des difficultés, il faut surtout rentrer encore à nouveau à l'évangile. 진짜 나는 예수님을 믿고 있는지, Est-ce que je crois véritablement en Jésus-Christ? 정말 예수님이 그리스도가 맞는지, Est-ce que pour moi Jésus est vraiment le Christ? 정말 모든 문제 해결자가 Est-ce 맞는지, que Jésus est le Christ? Est-ce que Jésus-Christ est la solution de tous les 나는 problèmes? 진짜 하나님을 믿고 있는지, Est-ce que je crois véritablement en Dieu? 정말 내가 임마누엘 되고 있는지, Est-ce que j'arrive à me réjouir dans Emmanuel? 여러분들 그걸 점검할 수 있는 좋은 기회가 온 겁니다. Donc des difficultés pouvaient être une opportunité de vérifier ces choses. 그렇게 그거 안 되는 걸 찾아내고 그걸 복음으로 바꾸면은요, 그때부터 진짜 임마누엘이 임하는 거예요. Et si on arrive à trouver des raisons pour lesquelles on n'arrive pas à nous réjouir dans Emmanuel et nous trouvons la réponse, nous pouvons recevoir des bénédictions. 진짜 임마누엘이 되면은 문제가 안 오는 게 아니고요, 문제를 보는 눈이 달라져요. Si on arrive à nous réjouir dans Emmanuel, le problème reste même, mais nous aurons un autre œil pour voir ces problèmes. 내 힘으로 해결하는 게 아니고 하나님이 해결하는 지혜와 응답을 주신다 이 Nous 말이에요. n'allons plus essayer de régler ces problèmes par nos propres efforts, mais nous allons voir Dieu qui travaille à travers ces problèmes. 그때부터 내 인생이 하나님과 함께하는 인생이 되는 Et 거예요. à partir de ce moment-là, notre vie sera accompagnée par Dieu. 할렐루야. 여러분들 그게 바로 신앙생활입니다. C'est la vraie vie chrétienne. 그게 바로 기도입니다. C'est la vraie prière. 그 증거를 누리는 게 전도입니다. La réjouissance de ces réponses, c'est l'évangélisation. 여러분들요, 어려움이 왔다고 염려하지 마시고요, Non, ne vous inquiétez pas quand il y a des problèmes, 완전 복음 붙잡고 복음 속으로 들어가야 mais 됩니다. tenez fortement l'évangile et rentrez dans l'évangile. 그래서 결론을 이렇게 내렸어요. Donc on a la conclusion. 오직 복음 한번 붙잡아 보자 이 말이에요. Entrons dans le mystère de 24 heures avec 그래갖고 l'évangile. 24시 하나님께 한번 집중해 보자 이 말. Concentrons-nous sur Dieu. 이 말은 일도 하지 말고 공부도 하지 말라는 뜻이냐? 그 말 아니에요. Ça ne vous dit pas qu'il ne faut pas travailler, qu'il ne faut pas faire des études. 여러분들이 하는 일들, 공부, 여러분들 인생의 중요한 것들을 하나님과 함께 하자 이 말이에요. Mais faisons tous nos études, nos affaires, des affaires qui sont importantes avec Dieu. 하나님은 진짜 우리한테 원하는 게 있어요. Parce qu'il y a une chose que Dieu désire de nous. 주일날 예배 드리러 왔을 때만 함께 하기를 원하는 게 아니에요. Dieu ne veut pas rester avec nous uniquement au moment du culte. 우리 인생 전체를 하나님과 함께 하기를 Mais 원하는 Dieu 거예요. veut nous accompagner pendant tout au long de la vie. 초대교회 성도들은 그걸 회복한 거예요. L'Église primitive avait restauré cet mystère. 할렐루야. 할렐루야. 여러분들 이거 한번 도전해 보시자 이 Donc, 말이에요. lançons le défi pour cela. 여러분들 코로나 바이러스가 계속 소식이 들려오잖아요. Nous avons continuellement des actualités du virus corona. 그게 좋은 기회가 되는 겁니다. Ça peut être une bonne opportunité pour nous. 왜냐? 그 소식이 재앙의 소식, 어려움의 소식이 계속 들리니까요. Parce que nous avons continuellement des actualités, des désastres. 계속 들리면은 신경이 쓰이잖아요. Donc quand il y a des actualités, nous sommes inquiets. 그러니까 내가 막 일을 하면서도 신경이 Donc 쓰이잖아요. même si nous faisons notre propre travail, nous écoutons cela. 아니 그거를 한번 기회로 한번 바꿔보자 이 말이에요. Nous changeons ces problèmes, ces situations comme une opportunité. 왜? 코로나 바이러스 소식이 딱 들릴 때마다 하나님이 내게 임마누엘 하라고 주시는 메시지구나. Prenez comme une signe, comme une signe de Dieu que Dieu veut que nous restions avec lui. 진짜 복음 붙잡으라는 하나님의 음성이구나. C'est une voix de Dieu qui nous dit qu'il faut tenir l'évangile. 그래서 그걸 기회로 싹 바꿔버리는 Donc 거예요. prenez cela comme une opportunité. 그래 그 시간에 기도하는 거예요. Et à ce moment-là, nous faisons la prière. 여러분들 걱정하면서 일하지 말고요. Ne travaillez pas avec des soucis. 걱정이 올 때 그걸 기도로 싹 바꾸면서 일을 한번 해보시기 Mais 바랍니다. quand des soucis vous arrivent, vous prenez cela comme une prière. 그게 24시다 이 말이에요. C'est ça le mystère de 24 heures. 할렐루야. 저와 여러분들이 진짜 내 관심이 어디 있는지 한번 점검해 볼 수 있는 좋은 시간표입니다. Ça peut être un calendrier de Dieu dans lequel nous pouvons vérifier nos intérêts. 그러면 하나님의 관심은 도대체 어디 있을까요? Quel est l'intérêt de Dieu? 하나님의 관심이 어디 있을까요? Alors où est l'intérêt de Dieu? 여러분들 하나님 앞에서 진짜 이거 한번 질문을 한번 해보세요. Il faut vous poser aussi la question. 하나님의 관심이 어디 있을까요? Où est l'intérêt de Dieu? 하나님은 우리를 구원하기 위해서 독생자 예수 그리스도까지 보내주신 Dieu 분이거든요. nous a même envoyé son Fils unique pour nous sauver. 우리를 위해서 모든 것을 다 희생하신 분이거든요. Dieu a tout sacrifié pour nous. 그러면 하나님의 관심은 어디 있을까요? Alors quel est l'intérêt de Dieu? 그러면 나는 누구입니까? Et qui je suis? 나는 그 하나님의 관심 속에서 구원받은 하나님 자녀거든요. Je suis un enfant de Dieu qui est sauvé dans cet intérêt de Dieu. 그러면 내 관심은 어디 있어야 될까요? Alors où devrait être notre intérêt? 할렐루야. 여러분들 진짜 한번 복음의 답을 내보세요. Donc, ayez la réponse avec l'évangile. 그래서 138 En 3:8, 여러분들 사도행전 1장 1절 3절 8절입니다. Actes chapitre 1 verset 1, 3 et 8. 그 1장 1절은 내가 먼저 쓴 걸 누가복음을 말합니다.
Actes chapitre 1, verset 1, c'est l'évangile de Luc. 누가복음의 주제는 예수가 그리스도라는 겁니다. Et la clé contenue de l'évangile de Luc, c'est Jésus-Christ. 공부를 아주 많이 하고 전문적인 지식을 가지고 있었던 의사 누가가 내린 결론입니다. C'est la résolution que Luc, qui avait fait beaucoup d'études, qui est devenu un médecin, avait écrit cela. 그래서 성경을 기록했습니다. Donc Luc a écrit cette 그리고 livre, 전도자 바울을 쫓아 나섰습니다. et il a commencé à suivre l'apôtre Paul. 자기 인생을 완전히 그게 다 드린 거예요. Il a donné toute sa vie pour cela. 그래서 누가복음을 기록한 겁니다. Donc c'est comme ça il a écrit l'évangile 그래서 de Luc, 사도행전을 기록한 겁니다. et aussi l'évangile des actes. 할렐루야. 진짜 얼마나 큰 축복인지 모릅니다. Donc vous voyez à quel point que Luc avait reçu beaucoup de 완전 bénédictions. 그리스도로 담는 거예요. Parce qu'il avait pris la résolution de Jésus. 할렐루야. 40일 동안 1장 3절에 보면 40일 동안 하나님께서 예수님께서 하나님의 나라에 대해서 설명하셨다 Et 그랬어요. dans 1 chapitre 1 verset 3, Jésus a parlé pendant 40 jours du royaume de Dieu. 하나님의 나라 임하면 끝나는 겁니다. Quand il y a un royaume de Dieu qui survient sur nous, c'est la fin. 여러분들 개인과 가정과 교회와 이 시대에 하나님의 나라 임하면 끝나는 겁니다. Si le royaume de Dieu survient sur vos familles, sur vos églises et sur cette terre, c'est la fin. 여기에 집중해 보자 이 말이에요. Il faut se concentrer sur ça. 그리고 완전한 답을 주셨습니다. Et Dieu nous a donné également une réponse complète. 사도행전 1장 8절에 성령 충만을 약속하셨습니다. Dieu nous a promis dans Actes chapitre 1 verset 8 la plénitude du Saint-Esprit. 우리 힘으로 해결할 수 없습니다. Parce que nous ne pouvons pas résoudre des problèmes spirituels. 그래서 성령을 주시겠다고 C'est 약속하신 pour 거예요. cela Dieu nous a promis qu'il nous donnera la plénitude du 성령 Saint-Esprit. 충만을 약속하신 겁니다. Dieu nous a promis cet Saint-Esprit. 할렐루야. 여기에 우리의 모든 관심을 가지고 기도해 보자 이 말이죠. Et il faut faire la prière en mettant tous nos intérêts sur ça. 여러분들 이번 기회에 한번 진짜 내 관심이 어디 있는지 한번 점검하고 진짜 하나님의 관심 속으로 들어갈 수 있는 그런 축복의 시간표가 되기를 주의 이름으로 Donc je 축복합니다. bénis que ce serait un calendrier de Dieu, que vous vérifiez vos intérêts et rentrez dans l'intérêt de Dieu. 기도하십시다. Prions. 하나님 감사합니다. Seigneur, merci. 오늘도 우리에게 예배할 수 있도록 은혜를 주시니 Seigneur, 감사합니다. merci pour ta grâce que tu nous as donnée pour pouvoir faire ce culte. 우리의 중심이 바뀌는 시간 되도록 역사하여 주시옵소서. Permets que nos centres changent. 육신과 세상을 향해 달려가던 내 관심이 하나님의 관심으로 바뀌는 시간 되도록 역사하여 주시옵소서. Permets que nos intérêts qui étaient portés sur le physique et sur le monde se transforment en intérêt de Dieu. 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Prions au nom de Jésus-Christ.